Si vous avez votre Bible. Mai te peu tē vai ra tā ʻoutou mau Pīpīria iā ʻoutou. Le dernier livre de la parole de Dieu. ʻOia hoʻi te puta hopeʻa i roto i te parau a te Atua. Le chapitre 22. I te pene 22. À deux reprises, Jésus dit ceci. E piti taime tō Ietu faʻahitiraʻa i teie parau. Le verset 7. I te ʻīrava 7. Et voici, E inaha. Je viens Tē haere. Bientôt. Tē haere vave atu nei au. Dans le même chapitre, I roto noa iho ā i teie pene. Le verset 12, ʻĪrava 12. Il redit, Tē parau faʻahou ra ʻoia. Voici, Inaha. Je viens bientôt. Tē haere vave atu nei au. Deux fois dans le même chapitre. E piti taime i roto noa iho ā teie nā pene. Le dernier chapitre du dernier livre de la parole de Dieu. Te pene hopeʻa nō teie nei puta i te puta hopeʻa i roto i te parau a te Atua. Voici, Inaha. Je viens Tē haere. Bientôt. Tē haere vave atu nei au. Alors, la question qui se pose, Te uiraʻa tē uihia nei. C'est quand ce bientôt ? Āfea te reira mahana? C'est quand ce bientôt ? Āfea taua mahana ra? Qu'est-ce que la parole de Dieu nous enseigne ? E aha tā te parau a te Atua e haʻapiʻi mai iā tātou? Qu'est-ce que la Bible nous enseigne E aha tā te Pīpīria e haʻapiʻi mai iā tātou? Concernant le retour de Jésus ? I au i te parau nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu. Un jour, en sortant du temple, Ietu i te hōʻē mahana tōna haereraʻa mai rāpae i te tūnato. Les disciples posaient cette question à Jésus. ʻUa ui te mau pipi i te uiraʻa iā Ietu. Dans Matthieu chapitre 24, verset 3. ʻOia hoʻi i roto i te Mataio te pene 24, ʻīrava 3. Dis-nous, ʻA parau mai. Quand cela arrivera-t-il ? Āfea taua mau mea nei e tupu ai? Et quel sera le signe de ton avènement E aha te mau tāpaʻo o taua mau mea nei? Et de la fin du monde ? E te hopeʻaraʻa o teie nei ao. La réponse de Jésus est claire. Te pāhonoraʻa a Ietu, mea pāpū maitaʻi te reira. Le verset 36. I roto i te ʻīrava 36. Il est dit ceci : pour ce qui est du jour et de l'heure, ʻOia hoʻi te parau ra, ʻāreʻa te reira mahana e te reira hora. Personne ne les connaît. E ʻore roa atu hōʻē taʻata e ʻite. Ni les anges des cieux, E ʻore hoʻi te mau merahi o te raʻi. Ni le Fils, Maori rā atoʻa te Tamaiti. Mais le Père seul. ʻO te Metua anaʻe ra. Malgré cette information que nous avons dans Matthieu chapitre 24, verset 36, Maoti teie haʻapāpūraʻa i roto i te Mataio te pene 24, ʻīrava 36. Beaucoup de théologiens ont calculé le retour de Jésus. E rave rahi mau taʻata e tuatāpapa nei i te parau a te Atua ʻo tē nūmara i te parau nō te hoʻiraʻa mai. Mais la Bible est claire : pour ce qui est du jour et de l'heure, personne ne les connaît. Mea pāpū rā te parau a te Atua, te parau ra ʻaita roa atu hōʻē taʻata e ʻite i taua mahana. Et Jésus continue et il dit au verset 44. E i roto noa i te ʻīrava 44, teie ia tā Ietu e parau nei. C'est pourquoi vous aussi, E teie nei, ʻoutou. Tenez-vous prêts, ʻIa pārahi ineine noa ʻoutou. Car le Fils de l'homme viendra E tae mai te Tamaiti a te taʻata nei. À l'heure où vous n'y penserez pas. I te hora e manaʻo ʻore hia e ʻoutou. La Bible ne donne pas de date, ʻAita te Pīpīria e hōroʻa mai te tahi taiʻo mahana. Ni de jour, ni l'année, ni le mois, ni la semaine. I te mahana, te hepetoma, i te matahiti, ʻaita te Pīpīria. Mais la Bible nous encourage à être prêts, Tē faʻaitoito mai ra te Pīpīria ia tātou, ʻia ineine tātou. À veiller et prier. ʻIa ineine, ʻia pure tātou. Parce que le Fils de l'homme viendra à l'heure où vous n'y penserez pas. Nō te mea e hoʻi mai te Tamaiti a te taʻata i te hora manaʻo ʻore hia e tātou. Et s'il vient ce soir, E mai te peu e hoʻi mai Ietu i teie pō. On sait jamais, hein. ʻAita tātou e ʻite. Par contre, la parole de Dieu nous donne des signes. Terā rā, te parau a te Atua e ʻua hōroʻa mai ʻoia ia tātou i te mau tāpaʻo. Des signes sur l'imminence de son retour. ʻOia hoʻi te tāpaʻoraʻa nō tōna hoʻi vaveraʻa mai. La Bible nous donne une vingtaine de signes E 20 rahiraʻa mau tāpaʻo tā te Pīpīria e haʻapiʻi mai ia tātou. Qui nous prouvent que Jésus revient bientôt. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē tē fātata mai ra Ietu i te hoʻi mai. Mais ce soir, Teie rā pō. Nous allons voir quelques signes des temps. E hiʻo noa mai ā tātou i te tahi mau tāpaʻo nō te hopeʻaraʻa o teie ao. Le premier signe, Te tāpaʻo mātāmua. Je l'ai intitulé la séduction. ʻOia hoʻi te parau ia nō te faʻahemaraʻa. La séduction. Te faʻahemaraʻa. Voilà la première réponse que Jésus a apportée à la question posée par les disciples. E teie te uiraʻa tā Ietu e ui nei i te mau pipi. La première réponse. ʻOia hoʻi te pāhonoraʻa mātāmua. Avant les guerres, avant les famines, avant les tremblements de terre. Nā mua te mau tamaʻi, nā mua te oʻe, nā mua te ʻāueueraʻa fenua. Jésus dit, Tē parau ra Ietu. Prenez garde. ʻIa vai ineine noa ʻoutou. Que personne ne vous séduise. ʻIa ʻore ʻoutou ʻia topa i raro aʻe i te faʻahemaraʻa. Car plusieurs viendront sous mon nom. E rave rahi tē haere mai i tōʻu ra iʻoa. C'est moi qui suis le Christ. ʻOia, ʻo vau ʻo Ietu. Et ils séduiront beaucoup de gens. E rave rahi mau taʻata ʻo tā rātou e faʻahema. La séduction. Te faʻahemaraʻa. Nous parlons, chers amis, ici de séduction spirituelle. Tē parauhia ra i ʻō nei, mau hoa here, te faʻahemaraʻa i roto i te oraraʻa pae vārua. De faux prophètes. ʻOia hoʻi te mau perofeta haʻavare. De faux pasteurs. Te mau ʻorometua haʻavare. De faux missionnaires. ʻOia hoʻi te mau mitionare haʻavare. De faux ouvriers. Te mau rave ʻohipa haʻavare. Utilisant le nom de Jésus-Christ. Tē rave nei rātou i te iʻoa o Ietu Metia. Pour séduire les nations. Nō te faʻahemaraʻa i te mau nūnaʻa atoʻa. La séduction spirituelle. ʻOia hoʻi te faʻahemaraʻa i roto i te parau o te oraraʻa pae vārua. Jésus continue et dit au verset 23 et 24. Tē tāmau ra Ietu i roto i te parauraʻa i te ʻīrava 23. Méfiez-vous si quelqu'un vous dit alors que le Christ est ici. E tē parau ra Ietu, e ara, ʻia haere mai ʻoutou, ʻia haere mai te taʻata e parau ia ʻoutou, teie Ietu. Ou il est là, ne le croyez pas. ʻEiaha roa atu e vare i te reira. Car il s'élèvera de faux Christ et de faux prophètes. E Metia haʻavare hoʻi tē tiʻa mai e te mau perofeta haʻavare. Ils opéreront de grands signes et de prodiges. E rave rātou i te mau tāpaʻo, e te mau temeio rahi. Au point de séduire même les élus. E tae roa atu i te haʻavare i te feiā i māʻitihia ra. Méfiez-vous. La séduction spirituelle. E ara i roto i te faʻahemaraʻa i te pae vārua. Méfiez-vous, chers amis. E au ia tātou ʻia ara, te mau hoa here. Les mouvements charismatiques. ʻOia hoʻi te mau tāʻatiraʻa i roto i te parau o te haʻamoriraʻa. Qui font des miracles. ʻO tē faʻatupu i te parau o te mau temeio. Qui font des prodiges. ʻO faʻatupu i te mau temeio. Méfiez-vous de cela. E au ia tātou ʻia ara i te reira. Et même l'apôtre Paul nous dit ceci. ʻO te ʻāpōsetolo Pauro atoʻa teie e parau nei ia tātou. Dans 1 Timothée chapitre 4, verset 1. Timoteo 1, te pene 4, ʻīrava 1. Paul nous dit ceci, l'Esprit dit expressément dans les derniers temps. Tē parau pāpū mai ra te Vārua ʻia tae i te anotau hopeʻa. Quelques-uns s'éloigneront de la foi. E faʻaruʻe te tahi pae i te faʻaroʻo nei. Pour s'attacher à des esprits séducteurs et à des doctrines de démons. I te faʻaroʻoraʻa atu i te mau vārua haʻavare e te mau parau a te mau temoni ra. C'est pas parce qu'il y a miracle que la vérité est là. ʻEiaha nō te mea hoʻi tē vai ra te temeio i vai ai te parau mau. Ce n'est pas un critère E ʻere te hōʻē hiʻoraʻa. Pour définir que la vérité est là. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, teie nei te parau mau. Même les démons ʻOia atoʻa te mau temoni. Peuvent faire des miracles. Nehenehe atoʻa rātou e rave i te temeio. Ne vous laissez pas séduire par cela. ʻEiaha tātou e topa i raro aʻe i te faʻahemaraʻa i raro aʻe i te mau faʻanahoraʻa. Paul dit dans les derniers jours, E tē parau ra Pauro i roto i te anotau hopeʻa. Quelques-uns abandonneront la foi, la parole de Dieu. E faʻaroʻo te tahi pae i te faʻaroʻo i te parau a te Atua. Pour s'attacher à des esprits séducteurs. Nō te ʻati atu i roto i te mau vārua faʻahema. Et des doctrines de démons. E te mau parau a te mau temoni. Un exemple de doctrine de démons. Te tahi noa hiʻoraʻa nō tātou. L'immortalité de l'âme. ʻOia hoʻi te pohe ʻore o te vārua. Lorsqu'une personne meurt, l'âme va dans un endroit, l'âme vivra toujours et pour toujours. ʻIa pohe te hōʻē taʻata, e haere ia tōna vārua i te tahi pae, e ora ʻoia. C'est un mensonge. E parau haʻavare te reira. C'est une doctrine des démons. Te hōʻē mau haʻapiʻiraʻa te reira nō roto mai i te temoni. Chers amis, Mau hoa here. Matthieu chapitre 7, versets 15 et 16. Mataio i te pene 7, ʻīrava 15, ʻīrava 16. La parole de Dieu nous dit ceci. Teie ā tā te parau a te Atua e parau mai nei tātou. Gardez-vous de faux prophètes. E ara i te ʻorometua haʻavare. Ils viennent à vous comme des brebis. ʻO tē haere mai ia ʻoutou mai te huru o te mau māmoe ra. Mais au-dedans, ʻĀreʻa rā ʻo roto ra. Ce sont des loups ravisseurs. E loto tahae ia. C'est inquiétant tout ça. Mea peʻapeʻa mau ā teie mau faʻanahoraʻa. Comment peut-on reconnaître ces personnes ? Nā hea tātou i ʻite ai i teie mau taʻata? Le texte nous dit, vous les reconnaîtrez à leurs fruits. E tē parau ra te ʻīrava, e ʻite ʻoutou ia rātou nā roto i tā rātou mau hotu. Est-ce que leur vie est en harmonie avec la parole de Dieu ? ʻUa ʻitehia ānei te oraraʻa o tā rātou e ora nei i au i te hinaʻaro o te Atua? Si leur vie, si leur témoignage va à l'encontre de la parole de Dieu, Mai te peu tō rātou parau, e haere ʻoia, e ʻaro ʻoia i roto i te parau a te Atua. Laissez tomber. ʻEiaha ʻoutou e rave i te reira. Faites attention. Haʻapaʻo maitaʻi. Ils viennent à vous comme des brebis. E haere mai rātou mai te mau māmoe ra iā ʻoutou. Mais en dedans, ce sont des loups ravisseurs. ʻĀreʻa rā i roto i te ʻāʻau ra ʻo te ruto taehae. Rappelez-vous du texte d'Ésaïe. Faʻahaʻamanaʻo rā ia tātou i te parau tā Itaia i parau na. Ésaïe chapitre 4, verset 1. Itaia i te pene 4 ʻīrava 1. Nous avons vu il y a de cela quelques soirs que la femme symbolise l'Église. ʻUa ʻite mai tātou i roto i te mau ʻāruʻi i mua, ʻoia hoʻi te vahine, taipe te reira o te ʻĒtārētia. La femme pure symbolise l'Église de Dieu fondée sur sa parole. ʻO teie vahine maitaʻi ra te ʻĒtārētia ʻo tei niuhia i niʻa i te parau a te Atua. Mais il y a d'autres femmes. Tē vai faʻahou ra te tahi mau vahine. Et le texte nous dit que sept femmes saisiront un seul homme. E tē parau ra te ʻīrava ē, teie vahine ra e haru rātou hōʻē tāne. Des églises saisiront un seul homme qui symbolise Jésus-Christ. ʻOia hoʻi te mau ʻĒtārētia ʻo tē rave mai i te hōʻē taʻata ʻo tē taipe ia nō Ietu Metia. Ils viendront vers Jésus et diront : Nous mangerons notre pain. E haere mai rātou iā Ietu e parau ra, e ʻamu mātou i tā mātou māʻa. Nous nous vêtirons de notre propre vêtement. E ʻahu mātou i tō mātou mau ʻaʻahu. Tout ce que nous avons besoin, ʻO te mea rā ʻo tā mātou e hinaʻaro atu iā ʻoe. C'est de porter ton nom, ô Jésus. ʻIa nehenehe mātou ʻia amo i tō ʻoe ra iʻoa, e Ietu. Tout ce que nous avons besoin, Te mea ʻo tā mātou e hinaʻaro ra. Ce n'est ni ta parole. E ʻere tā ʻoe parau. Tu peux garder ta parole. E nehenehe ʻoe e tāpeʻa i tā ʻoe parau. Nous avons notre propre pain. Nō te mea tē vai ra tā mātou māʻa. Nous avons notre propre révélation. Tē vai ra tā mātou mau faʻaʻiteraʻa. Alors ta parole, garde pour toi. ʻĀreʻa i tā ʻoe parau, nā ʻoe ia. Ton linge de justice, ʻOia hoʻi, te ʻahu parautiʻa nō ʻō mai iā ʻoe ra. Tu peux garder. ʻA tāpeʻa noa te reira nō ʻoe. Nous avons notre linge. Tē vai ra tō mātou mau ʻaʻahu. Et en hébreu, E nā roto i te reo Hepera. Le mot propre et après vêtement. ʻOia hoʻi terā taʻo parau mā, e terā taʻo parau. Nous nous vêtirons de nos vêtements propres. E ʻahu mai mātou i tō mātou mau ʻahu mā. C'est propre, hein ? Mea mā, hein ? Propre. C'est terrible, hein ? Mea fifi mau ā. C'est propre. Mea mā. It's white, c'est propre, c'est clair. Mea, c'est joli. Mea ʻuaʻua, mea nehenehe. It's shining, ça brille. Tē purapura ra. Mais ces églises ne gardent pas la parole de Dieu. ʻAita rā teie mau ʻĒtārētia e haʻapaʻo ra i te parau a te Atua. Nous avons notre propre pain. Tē vai ra hoʻi tā mātou pane. Nous mangerons notre propre pain. E ʻamu ā mātou i tā mātou iho māʻa, pane. Tout ce que nous avons besoin de toi, ô Jésus. Te mea noa ʻo tā mātou e hinaʻaro ra iā ʻoe, e Ietu. Ce que les gens puissent nous appeler église de, vous comprenez ce que je veux dire, hein. ʻIa nehenehe te mau taʻata e piʻi mai e mau ʻĒtārētia mātou. Ouais. L'église de Jésus, l'assemblée de Jésus, ou quoi que ce soit. ʻĒtārētia a Ietu, te ʻāmuiraʻa a Ietu. Tout ce que nous avons besoin, c'est de porter ton nom. Te mea rā ʻo tā mātou e hinaʻaro ra, tō ʻoe noa ra iʻoa. Et Paul nous dit dans 2 Corinthiens, chapitre 11, verset 13, 14 et 15. Teie ʻo Pauro e parau nei i roto i te Korinetia 2, te pene 11, ʻīrava 13 e tae atu i te ʻīrava 15. Car de tels hommes sont de faux apôtres. E ʻāpōsetolo haʻavare hoʻi te reira. Des ouvriers trompeurs. E rave ʻohipa haʻavare. Déguisés en apôtres de Christ. I te faʻahua ʻāpōsetolo noa i te Metia ia rātou iho. Et il ne faut pas s'en étonner. Eʻita hoʻi e māerehia. Car Satan lui-même se déguise en ange de lumière. ʻO Tātane hoʻi ʻo tē faʻahua merahi atoʻa iāna i te māramarama. Il n'est donc pas surprenant que ses serviteurs se déguisent aussi en serviteurs de justice. E ʻere hoʻi te mea māerehia ʻia faʻahua tāvini taua mau tāvini nō te parautiʻa. La séduction. Te faʻahemaraʻa. Rappelez-vous de la question des disciples. Haʻamanaʻo na tātou i te uiraʻa a te mau pipi. Quels seront les signes de ton avènement ? E aha te mau tāpaʻo nā mua ʻoe e hoʻi mai ai? Jésus dit, faites attention. Tē parau ra Ietu e haʻapaʻo maitaʻi. La séduction spirituelle. Faʻahemaraʻa i roto i te oraraʻa pae vārua. Méfiez-vous. Haʻapaʻo maitaʻi tātou i te reira. Deuxième signe pour ce soir. E te piti o te tāpaʻo nō tātou i teie pō. Les guerres. ʻOia hoʻi te mau tamaʻi. Dans Matthieu chapitre 24, versets 6 et 7, Mataio te pene 24, ʻīrava 6 e te ʻīrava 7. Jésus apporte une deuxième réponse à la question des disciples. Teie Ietu e hōpoi mai nei te piti nō te pāhonoraʻa i roto i te uiraʻa a te mau pipi. Et il dit, vous entendrez parler de guerre, E te parau ra e faʻaroʻo ʻoutou i te parau tamaʻi. de bruit de guerre. E te ʻāueueraʻa tamaʻi. Mais gardez-vous d'être troublés. E ara rā ʻeiaha ʻoutou e mataʻu. Car il faut que ces choses arrivent. ʻIa tupu hoʻi taua mau mea ra e tiʻa ai. Mais ce ne sera pas encore la fin. ʻAita rā e faʻatata i te hopeʻa i reira. Une nation s'élèvera contre une nation. E tiʻa mai hoʻi te tahi fenua e ʻaro mai te tahi fenua. Un royaume contre un royaume. E te tahi pātireia e ʻaro mai te tahi pātireia. Les guerres. Te mau tamaʻi. Voilà la deuxième réponse que Jésus apporte à la question des disciples. Les guerres. Teie te piti o te pāhonoraʻa i roto i te uiraʻa i uihia i niʻa iā Ietu. Chers amis, te mau tamaʻi, mau hoa here. Nous savons que la Première Guerre mondiale, ʻUa ʻite tātou i te tamaʻi mātāmua i tupu i roto i teie nei ao. De 1914 à 1918, Matahiti 1914, e tae atu i te ʻīrava, i te a fait 60 millions de soldats impliqués dans cette guerre. 60 mirioni mau faʻehau o tei ō atu i roto i teie tamaʻi. 10 millions de personnes décédées. 10 mirioni mau taʻata o tei pohe. 20 millions de personnes handicapées. ʻOia, 20 mirioni mau taʻata o tei hāpepahia. La Première Guerre mondiale. E mau tamaʻi, te tamaʻi mātāmua. La Deuxième Guerre mondiale. ʻOia hoʻi te piti o te tamaʻi o teie nei ao. 100 millions de combattants. 100 mirioni mau taʻata ʻaro. 61 pays impliqués. 61 fenua o tei ō i roto i teie tamaʻi. 62 millions de victimes. 62 mirioni mau feiā o tei faʻaruʻe mai. Les guerres. Te mau tamaʻi. Les guerres. Te mau tamaʻi. Les bruits de guerre. Te mau māniania nō te tamaʻi. Aujourd'hui, chers amis, il n'y a pas photo. Teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita e hōhoʻa e faʻaauhia. Nous sommes nourris tous les jours par les news de guerre. E ʻite tātou i roto i te mau parau ʻāpī, te mau tamaʻi atoʻa. La Syrie. ʻOia hoʻi te fenua Tiria. L'Irak. Iratia. L'Ukraine. Ukraine. Et autres pays. E tē vai faʻahou atu ra te tahi mau fenua. Les guerres. Te mau tamaʻi. C'est tous les jours. Te mau mahana atoʻa te reira. Et un peu partout. E te mau vāhi atoʻa. Dans le monde entier. I roto i tō teie nei ao. Sans compter, chers amis, la guerre contre l'État islamique. Mai te ʻore e taiʻohia te parau i roto i te ʻaroraʻa i roto i te faʻaroʻo Mahometa. Ce n'est que le début. Ce n'est que le début. E ʻōmuaraʻa noa te reira. Des guerres. Te tamaʻi. Troisième signe. ʻOia hoʻi te toru o te tāpaʻo. La famine. Te oʻe. Voici le texte concernant la famine. Teie te ʻīrava i roto i te parau nō te oʻe. Matthieu chapitre 24, verset 7. ʻĪrava 7 i te pene 24, Mataio. Jésus dit, il y aura en divers lieux des famines. E oʻe hoʻi e te maʻi i te mau fenua, i terā mau vāhi atoʻa. Nous voyons, chers amis, une carte sur l'écran. Tē ʻite ra tātou i teie hōhoʻa i niʻa i te parau. Et tout ce qui est en marron, ce sont les pays qui sont touchés par la famine. Teie ʻū tā tātou i ʻite nei i mua, ʻoia hoʻi teie ia mau fenua o tei roʻohia i te oʻe. Il y aura en divers lieux des famines. I te mau vāhi atoʻa e ʻitehia te oʻe. Jésus a déjà vu de loin ce qui va se passer aujourd'hui. ʻUa ʻite ana Ietu te ʻohipa e tupu i mua nei. Un petit constat. Te tahi noa nūmera o tei ʻitehia mai. Nous sommes à peu près 6 milliards d'habitants. E i roto i teie nei ao, e 6 miria mau taʻata e ora nei. 60% sont sous-alimentés. 60 i niʻa i te hānere o tei ʻore e tāmaʻa maitaʻi. Et 20% mourront de faim bientôt. E 20 i niʻa i te hānere o te mau taʻata o tei pohe ra i te pohe. Rien ne peut arrêter ce fléau. ʻAita te taʻata e nehenehe e tāpeʻa i te reira fifi. Il n'y a même pas assez de nourriture pour 6 milliards d'habitants. ʻAita e navaʻi nei te mau māʻa nō teie mau huiraʻatira 6 miria. Jésus a prédit cela. ʻUa faʻaara Ietu i te reira. 6 milliards. E 6 miria. Et même en Haïti, I Haiti atoʻa. Qu'est-ce qu'ils font ? E aha te ʻohipa i ʻitehia? Ils font des galettes de boue. E rave rātou i te mau vari hāmani a te tahi mau faraoa. Des gâteaux de boue. Arā, te mau faraoa monamona nō roto mai i te vari. Parce qu'ils ont peu de nourriture. Nō te mea ʻaita e navaʻi te māʻa. Ils prennent de l'argile. E rave mai rātou i te vari taʻa ʻē mau. Ils font des gâteaux. Nō te rave, nō te hāmaniraʻa i te tahi mau faraoa monamona. Et se nourrissent de ces gâteaux de boue. E nō te faʻaʻamuraʻa ia rātou i teie mau faraoa monamona. Il y a même qui se battent pour des gâteaux de boue. E ʻo rātou atoʻa tei ʻaro nei nō teie māʻa, nō roto mai te vari. La famine. ʻOia hoʻi te oʻe. Les tremblements de terre. ʻĀueueraʻa fenua. Le verset 7 continue. E tē tāmau noa ra te ʻīrava 7 i te haʻapiʻiraʻa ia tātou. Il y aura en divers lieux des famines et des tremblements de terre. E ʻāueue fenua e te mau hōʻē atoʻa e ʻitehia ra. Tous les jours, te mau mahana atoʻa, la terre est secouée. Te fenua ʻo tē ʻāueuehia. Voici ce qui s'est passé en 2009. Teie te ʻohipa ʻo tei tupu i te matahiti 2009. Parmi tant d'autres tremblements de terre. E ʻia faʻaauhia i roto i te tahi mau ā mau ʻāueueraʻa fenua ʻo tei tupu. Le 30 septembre 2009, te 30 nō tetepa i te matahiti 2009. Il y a eu un séisme en Indonésie. ʻUa tupu te tahi ʻāueueraʻa fenua i te fenua Indonésie. Et qui a fait au moins 5000 victimes. E ʻua taehia e 5000 mau taʻata ʻo tei fifi i roto i te... En peu de temps. Nō te tahi noa tetoni. Les tremblements de terre. Te ʻāueueraʻa fenua. Et aujourd'hui, nous attendons the big one. E teie mahana tē tīaʻi nei tātou i terā ʻāueueraʻa fenua pūai roa. Le plus grand tremblement de terre qu'il y avait jamais eu dans l'histoire de l'humanité. Te ʻāueueraʻa fenua tei ʻore ā i ʻitehia e orahia i roto i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana. Nous sommes dans l'attente du big one. Tē tīaʻi nei tātou nō terā ʻāueueraʻa fenua rahi roa. Qui va se passer aux États-Unis. E tupu te reira i te fenua Marite. Les maladies. ʻOia hoʻi te mau maʻi atoʻa. Oui, Jésus disait également qu'il y aura des maladies. ʻO Ietu atoʻa tē parau nei e tupu atoʻa te mau maʻi. Dans Luc chapitre 21, verset 11. ʻO Ruta te pene 21, ʻīrava 11. Il y aura de grands tremblements de terre en divers lieux. E ʻāueueraʻa fenua i terā vāhi, i terā vāhi. Et des pestes, des maladies. E te mau maʻi atoʻa. Des maladies contagieuses. ʻOia hoʻi te mau maʻi mehameha roa. Il n'y a pas de vaccin pour ça. ʻAita e mau rāʻau nō te ʻaroraʻa i teie mau maʻi. À part le sida qui avait fait des millions, des millions de victimes, nous avons aujourd'hui l'Ebola. Tē tae noa atu te maʻi purōmu ʻo tē ʻitehia i roto i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana, teie maʻi Ebola. Il n'y a rien, rien du tout qui peut arrêter ʻAita e mea e nehenehe e tāpeʻa i te reira. cette épidémie, l'Ebola. ʻOia hoʻi te Ebola. Qui a fait près de 2300 victimes jusqu'à ce jour. Fātata e 2300 mau taʻata ʻo tei pohe i teie maʻi. Jésus a dit, il y aura des tremblements de terre. Tē parau ra Ietu e tupu te ʻāueueraʻa fenua rahi. Il y aura des maladies. E ʻoia atoʻa te mau maʻi. Et cette épidémie touche actuellement l'Europe. E te reira mau tirotiro tē ʻitehia i roto ia Europa. Qu'est-ce qu'on peut faire contre ? E aha te mea tā tātou e nehenehe e parau atu? Des signes dans le ciel. Te mau tāpaʻo atoʻa e ʻitehia i roto i te raʻi. Jésus continue et dit ceci. Teie ā tā Ietu e parau nei i roto i te ʻīrava 11. Toujours le verset 11. I te Luc 21. Ruta i te pene 21, ʻīrava 11. Il y aura un grand tremblement de terre. E tupu te ʻāueueraʻa fenua rahi. En divers lieux, des pestes et des famines. I te mau vāhi, te mau maʻi atoʻa. Des phénomènes terribles. E te mau mea mehameha. Et de grands signes dans le ciel. E te temeio rahi ʻo tē ʻite atoʻahia i roto i te raʻi. Des signes dans le ciel. ʻOia hoʻi te mau tāpaʻo e ʻitehia i roto i te raʻi. Voici ce qui s'est passé le 20 mars 2008 en Chine. Teie te ʻohipa ʻo tei tupu i te fenua Taina i te 20 nō Māti 2008. Des signes dans le ciel. Te mau tāpaʻo i roto i te raʻi. Et vous savez qu'est-ce qui s'est passé le soir d'après ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha te ʻohipa ʻo tei tupu i muri mai i teie tāpaʻo. Un grand tremblement de terre où des personnes, plus de 100 000 personnes ont été victimes de ce tremblement de terre. Tō ia ʻāueueraʻa fenua rahi, e ʻua hau te hānere mau tauatini mau taʻata ʻo tei pohe i roto i teie fifi. Vous n'êtes pas dans l'ignorance. ʻAita ʻoutou i vai noa i roto i te ʻite ʻore ra. À cause de la parole de Dieu. Nō te parau ra a te Atua. Si des choses se passent comme ça, nous savons que quelque chose va se passer. Nō te mea i te ʻite nei tātou i terā mau mea ʻo tē tupu ra, i te ʻite ra tātou ē tē tupu nei. Le 17 juillet 1995. Te 17 nō Tiurai, 1995. Il y a eu des lumières qui se sont, ʻUa ʻitehia te mau mōrī atoʻa o te dans le ciel des États-Unis. I roto i te raʻi i te fenua Marite. L'armée a fait décoller des avions pour essayer d'identifier, niet. ʻUa hōpoi te nuʻu i te mau manureva nō te tāmataraʻa i te hiʻo e aha te mea. E aha taua mau mea? Ces lumières se déplacent très vite. E teie mau mōrī ʻia tere rātou mea vitiviti roa. Des signes dans le ciel. Te mau tāpaʻo i roto i te raʻi. Comme au temps de Noé. Mai te tau o Noa ra. Si vous avez votre Bible dans Matthieu 24, Roto i te Mataio, te pene 24, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria. Versets 37, 38 et 39. ʻĪrava 37 e tae atu i te ʻīrava 39. Jésus apporte une autre réponse. Teie tā Ietu e pāhonoraʻa. Et il dit, ce qui arriva au temps de Noé E tē parau ra mai te anotau ra ia Noa ra. Arrivera de même à l'avènement du Fils de l'homme. ʻOia atoʻa te haereraʻa mai o te Tamaiti a te taʻata nei. Car dans les jours qui précédaient le déluge, Mai te anotau i mua iho i te tirui ra. Les hommes mangeaient et buvaient. Tē ʻamu ra te mau māʻa e tē inu ra. Se mariaient et mariaient leurs enfants. Tē faʻaipoipo. E tē hōroʻa ra ʻia faʻaipoipohia. Jusqu'au jour où Noé entra dans l'arche. E tae roa aʻera i te taime, i te mahana e tomo ai ʻo Noa i roto i te pahī. Ils ne se doutèrent de rien. ʻAore roa rātou e ʻite. Jusqu'à ce que le déluge vint et les emporta tous. E roʻi-noa-hia ra rātou i te tirui, pauroa aʻera rātou. Il en sera de même à l'avènement du Fils de l'homme. ʻOia atoʻa te haereraʻa mai o te Tamaiti a te taʻata nei. Vous allez me dire, il y a un problème avec le mariage. Pēneiaʻe paha e parau mai ʻoutou e fifi ānei te parau. Au temps de Noé, les gens se mariaient, donnaient leurs enfants, et cetera. Roto i te tau o Noa tē ʻitehia ra te faʻaipoiporaʻa, e tē faʻaipoipo atoʻa ra te mau tamariʻi. C'est biblique, le mariage. Amen. E nō roto mai hoʻi te parau a te Atua, te parau te faʻaipoiporaʻa. Mais vous savez de quel mariage s'agit ? ʻUa ʻite rā ʻoutou e aha teie faʻaipoipo e parauhia ra? Gay. Teie faʻaipoiporaʻa i roto i te tāne, tāne. Non pas gay, GAIE, hein. ʻEiaha terā parauhia ʻoaʻoa, hein. GAI, GAY. Exactement. C'est le mariage pour tous. ʻOia hoʻi, te faʻaipoiporaʻa nō te taʻatoʻaraʻa. Voilà ce qui s'est passé au temps de Noé. Terā te ʻohipa o tei tupu i roto i te tau o Noa. Mariage. C'est pas de maintenant, hein. E ʻere nō te reira, nō teie mahana i teie huru. Ça existait déjà au temps de Sodome et Gomorrhe. ʻUa tupu te reira i roto i te tau o Totoma e o Tomora. Et même lorsque Noé avait prêché pendant 120 ans, les gens se mariaient, homme, homme, femme, femme. Tei roto atoʻa tō Noa pororaʻa e 120 matahiti, tē ʻite-atoʻa-hia ra te mau tāne, tāne, vahine, vahine faʻaipoipo ra. Et aujourd'hui, l'histoire se répète. E teie mahana tē tāmau noa ra teie ʻāʻamu, teie parau. Lorsque le déluge était venu, I te taeraʻa mai te tirui. Oui, les gens auparavant mariaient les hommes, les hommes, les femmes, les femmes. ʻOia hoʻi, te tau i mūtaʻa iho ra te faʻaipoiporaʻa te tāne, tāne, vahine, vahine. Et Jésus dit, E tē parau ra Ietu. Ce qui s'est passé au temps de Noé. Mai te anotau o Noa ra. Eh bien, pareillement, lorsque Jésus va revenir. ʻOia atoʻa te Tamaiti a te taʻata nei, mai te reira atoʻa ia te huru o te oraraʻa o te taʻata. La Bible nous dit ceci. E teie tā te Pīpīria e haʻapiʻi nei ia tātou. Dans Romains chapitre 1, versets 26 à 27. Roma i te pene 1, ʻīrava 26, 27. C'est pourquoi Dieu les a livrés à des passions honteuses. Nō reira te Atua i tuʻu noa atu ai ia rātou i te mea hinaʻaro faufau ra. Car leurs femmes ont remplacé les relations naturelles par des actes contre nature. Nā tā rātou rā mau vahine i ruri ʻē i te mau mea mau ra, i te mea au ʻore. Et de même les hommes abandonnant les relations naturelles avec la femme. E te mau tāne atoʻa hoʻi e faʻaruʻe atu ra i te mea mau i te vahine ra. Ils se sont enflammés dans leurs désirs. Tupu atu ra tō rātou hinaʻaro i roto i tō rātou iho. Oui, les uns les autres. E te tahi e te tahi. Ils commettent l'infamie homme avec homme. E tāne e tāne i te raveraʻa i te mea haʻamā. Et reçoivent en eux-mêmes le salaire que mérite leur égarement. I te nāʻōraʻa hoʻi, i te fānaʻoraʻa rātou, i te utuʻa e au ia rātou. Et lorsque Jésus, après avoir répondu à cette question, E muri noa mai tō Ietu pāhonoraʻa i teie uiraʻa, il dit aux disciples, E tē parau ra Ietu i tāna ra mau pipi. Quand ces choses ʻIa tupu anaʻe taua mau mea nei. commenceront à arriver, E ʻia tupu anaʻe teie nei mau mea. redressez-vous. E nānā i tō ʻoutou mata i niʻa. Levez vos têtes. E faʻateitei i tō ʻoutou upoʻo. Parce que votre délivrance approche. Tē fātata mai ra hoʻi tō ʻoutou Faʻaora. Quand ces choses commenceront à arriver. ʻIa tupu taua mau mea nei. De quelles choses ? E aha taua mau mea ra? Les signes. Te mau tāpaʻo. La séduction spirituelle. Faʻahemaraʻa i te oraraʻa pae vārua. Les guerres. Te tamaʻi. Les tremblements de terre. E ʻāueueraʻa fenua. Les famines. Te oʻe. Mariage pour tous. Te haʻaipoiporaʻa nō te mau taʻata. Et cetera, et cetera. E te vai atu ra. Lorsque ces choses commenceront à arriver. ʻIa tupu taua mau mea ra. Redressez-vous. Nānā tō ʻoutou mata i. Levez vos têtes. ʻA nānā tō ʻoutou. Parce que votre délivrance. Tō ʻoutou upoʻo. Nō te mea tē fātata mai ra hoʻi tō ʻoutou ora. Approche. Tē fātata mai ra hoʻi tō ʻoutou ora. Oui, Jésus dit, voici, je viens bientôt. ʻOia hoʻi tē parau ra Ietu, tē haere vave atu nei au. Je viens bientôt. Tē haere vave atu nei au. Nous serons bientôt à la maison, chers amis. Fātata tātou i te fare, āmene. Voici, je viens bientôt. Tē haere vave atu nei au. Est-ce que vous êtes prêts ? ʻUa ineine ānei rā ʻoutou? Lorsque Jésus reviendra. ʻIa hoʻi mai Ietu. Parfois, j'ai l'occasion de voyager. Te tahi taime e fānaʻo tōʻu nō te revareva. Et lorsque j'arrive dans un aéroport international, ʻIa tae vau i roto i te hōʻē tanuraʻa manureva. Je vous invite à vous asseoir et à observer. E tāmata ʻoutou i te pārahi e mātaʻitaʻi haere. Vous allez voir deux catégories de personnes. E ʻite ʻoutou e piti huru fāito taʻata. Des personnes qui sont calmes. Tē vai ra terā mau taʻata mea marū roa rātou. Parce que leur billet, leur entrée dans l'avion est assurée. Nō te mea ʻua roaʻa tā rātou tīteti nō te tomoraʻa i roto i te manureva. Par contre, nō terā rā, vous avez d'autres personnes tē vai atoʻa ra te tahi mau taʻata qui ne sont pas tranquilles. ʻAita rā, tē haʻapeʻapeʻa ra rātou. Parce qu'ils sont sur la liste d'attente. Nō te mea tei niʻa rātou i te tāpura nō te tīaʻi e ō ānei rātou. Vous voyez automatiquement la différence. E ʻite ʻoutou i te taʻa-ʻē-raʻa. Celui ʻo rātou qui a son ticket ʻo tē fānaʻo i teie tīteti. Et celui qui n'a pas son ticket. E ʻo terā, ʻaita tāna e tīteti. N'est-ce pas ? E ʻere ānei? Vous avez votre ticket pour le ciel ? Tē vai ānei rā tā ʻoutou tīteti nō te raʻi? ʻOia mau. Ça se voit, ça se sent. E ʻitehia, e ʻitehia te reira mau huru. Vous êtes calme, vous avez cette assurance que, Nō te mea tei roto ʻoutou i te ʻāʻau maitaʻi, tē vai ra terā tiʻaturiraʻa. Parce que vous avez votre ticket. Tē vai ānei rā tā ʻoutou tīteti? Et votre ticket, E tā ʻoutou tīteti. C'est vous en Christ. ʻOutou i roto i te Metia. Et Christ en vous. E ʻo Ietu i roto ia ʻoutou. Voilà votre ticket. Terā tā ʻoutou tīteti. Vous à Christ. ʻOutou e te Metia. Et Christ en vous. E te Metia e ʻoutou. Les personnes qui ont leur ticket pour le ciel ʻOutou tē vai ra terā tīteti nō te raʻi. Ont la paix dans le cœur. Tē vai ra te hau i roto i tō rātou ʻāʻau. Vous avez la paix dans le cœur ? Tē vai ānei rā te hau i roto i tō ʻoutou ʻāʻau? Avez-vous votre ticket ? Fānaʻo ānei ʻoutou i teie tīteti? Ceux qui n'en ont pas, ʻOutou rā ʻaita e fānaʻo. Donnez votre cœur à Dieu. Hōroʻa tō ʻoutou oraraʻa nō te Fatu. Voilà votre ticket. Terā tā ʻoutou tīteti. Donnez votre cœur à Jésus-Christ. Hōroʻa tō ʻoutou ʻāʻau nō Ietu Metia. Il n'y a pas d'autre chemin. ʻAita atu e ʻēʻa ʻē atu. Jésus-Christ. ʻO Ietu anaʻe. Et la Bible nous dit ceci. E teie tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra ia tātou. La Bible nous dit ceci, qu'il est à la porte. Tē parau ra Ietu tei te ʻūputa vau. Quand vous verrez toutes ces choses, sachez que le Fils de l'homme est proche. ʻIa ʻite ʻoutou i taua mau mea ra, ʻia nehenehe ʻoutou i ʻite tē fātata mai ra te Tamaiti a te taʻata. Il est où ? Tei hea roa ʻoia? Il est où ? Tei hea? Il est où ? Tei hea? À la porte. Tei te ʻūputa ïa. Il est à la porte. Tei te ʻūputa. Il arrive bientôt. E tē fātata mai ra ʻoia i te hoʻi mai. Il est où ? Tei hea? À la porte. Tei te ʻūputa. Il suffit de faire un pas. E au noa ia ʻoutou e rave i te hōʻē taʻahiraʻa. Lui. Il suffit qu'il fasse un pas. Hōʻē noa tuʻuraʻa ʻāvae nō Ietu. Pour que nous puissions le voir. ʻIa nehenehe tātou i ʻite iāna. Il est où ? Tei hea roa? Il est à la porte. Tei te ʻūputa ïa. Il revient bientôt. Tē vave mai nei ʻoia i te hoʻi mai. Êtes-vous prêts ? ʻUa ineine ānei? Qui est prêt parmi nous ? ʻO vai tē ineine? Qui est prêt parmi nous ? Qui est prêt parmi nous ? ʻO vai tē ineine? Amen. Māuruuru te Atua. Qu'en est-il des autres ? E ʻo te tahi atu? Vous savez quoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha ra? Lorsque Jésus reviendra, ʻIa hoʻi mai Ietu. J'aimerais vous voir là lorsqu'il reviendra. Tē hinaʻaro atoʻa ra vau e ʻite ia ʻoutou te taime e hoʻi mai ai Ietu. J'aimerais voir Pasteur Paul là lorsqu'il reviendra. Tē hinaʻaro vau e ʻite i te ʻorometua Gilot ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu. My friend. J'aimerais te voir là lorsque Jésus reviendra. ʻIa hoʻi mai Jimmy, ʻia nehenehe ʻoe e ʻite iāʻu. Même toi. Tae noa atu i tō ʻoe hoa. J'aimerais te voir là lorsque Jésus reviendra. Hinaʻaro vau e ʻite iāʻu ʻia hoʻi mai Ietu. Sincèrement. ʻOia mau i roto i te hōhonuraʻa o te ʻāʻau. J'aimerais que vous puissiez me voir là lorsque Jésus reviendra. Hinaʻaro vau ʻia ʻite ʻoutou iāʻu ʻia hoʻi mai Ietu. Mais le plus important, te vāhi faʻahiahia ra, c'est que Jésus veut nous voir tous là lorsqu'il reviendra. Hinaʻaro Ietu ʻia ʻite pauroa ia tātou ʻia hoʻi mai ʻoia. Voilà le plus important. Terā te vāhi faʻahiahia roa, faufaʻa roa.